Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi, wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah, wa nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Yang ketiga, nang patut untuk kita kawani adalah orang yang saleh. Iya kah? Maka jangan engkau bersahabat dengan orang yang fasik, yang selalu mengerjakan dosa yang besar, dan inya kada tubat. Jadi, urang fasik itu urang nang mengerjakan dosa besar dan kada tubat. Itu tambahannya. Amun kada dibuati nitu, berataan urang fasik jadinya. Karena berataan urang kaya kita-kita ini pasti tagawi dosa besar. Kaya kita-kita nih. Ujub, dosa besar. Sombong, dosa besar. Hasad, dengki lawan urang, dosa besar. Meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar, dosa besar. Nah, jadi kita nini banyaki tobat kepada Allah. Sakira kita jangan termasuk golongan urang nang fasik. Bila fasik, saksi nikah kada sah. Urang fasik tu jadi wali nikah kada sah. Jadi imam kada sah jua. Mun baimaman tuh, di belakang ada urang nang adil, apalagi urang saleh. Nah, jadi kita tuh tobat dulu. Karena itu bila ada urang handak nang benikahan tuh lah, baca istighfar, tobat dahulu. Perkara bila sudah tobat kita diterima Allah, kita bujur-bujur tobat, kita lepas daripada fasik saat itu. Nah, imbahnya kita kada tahu lagi takdir Allah Ta'ala haja. Misalnya sudah acara benikahan, tagawi pulang dosa besar, itu kada marusak taubat kita nang sebelumnya tuh, kada. Karena taubat itu sudah menghapus dosa-dosa nang sebelumnya. Dan kalau kita kembali jua maulangi maksiat, yang penting maksiat nang kita gawi itu jangan diniatkan, jangan direncanaakan. Karena kita kada tahu umur kita. Kita misalnya tagawi dosa hari ini nah, langsung tobat. Jangan memikirakan, "Isuk aku tagawi pulang kena aku bila taka pasar, isuk kena aku tagawi pulang bila takumpul kakawanan." Jangan mikirakan isuk, kita belum tentu baumur isuk. Nang iyanya umur kita tuh ya nang saat ini kita berada nih, nah iyanya nih. Jangan mikirakan isuk-isuk. Umur tuh kita kada tahu bujur. Kita haratan kaya ini nah. Datang Izrail, ben Azrail tuh datang bakakajutan. Adanya nang ma-SMS dahulu pang. Ma-WA badahulu, nah lah hadangi aku handak datang maambil nyawa ikam. Kadada. Kadada nitu. Kecuali urang-urang nang bujur-bujur dipilih Allah. Nah, itu kematian tu dibukaakan Tuhan waktunya. Rahasia kematian itu tersingkap sehingga mereka tahu. Mun handak tahu rahasia kematian, pabila waktu mati itu salah satunya itu amalan salawat. Amalan salawat. Amalakan salawat 1000 kali sehari, handak mati, tahu tu kita. Tapi istiqamah 1000 sehari, salawat. Biar sallallahu ala Muhammad, Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 1000. Malihat tuh nang cagaran didiami di surga. Apalagi nang orang membaca dalail nih, nang hizib Jumat tadi tah. Ujar Guru Sekumpul, bila membaca dalail tu nah hizib Jumat, di hari Jumat diberi Allah ganjaran setiap hurufnya, sabigi hurufnya dari nang hizib Jumat nitu dapat pahala haji mabrur. Dan ditambah lagi dapat istana sebilangan huruf-hurufnya. Istananya di mana? Dalam surga. Nah, itu amalakan itu. Tambah salawat nang handap sallallahu alaihi Muhammad 1000. Handak mati kena melihat tuh istana-istana nitu. Oh, ini istana seorang nah. Istana seorang melihat, lalu senyum ai handak mati, kurihing ai mati tu. Kada sadih lagi meninggalakan dunia ni, kaya apa rumahku, kaya apa tukuku, kaya apa kediamanku, kaya apa rumahku. Kada sadih lagi inya. Inya melihat. Karena orang yang takut akan Allah Ta'ala itu tidak mengekali dalam berbuat dosa besar. Nah, ini satu isyarat dari Imamul Ghazali bahwasanya setiap orang itu mau haja manggawi dosa besar. Tapi bedanya orang saleh itu lawan orang fasik, bila orang fasik inya manggawi dosa besar kada tobat. Adapun orang saleh itu bila manggawi dosa besar langsung tobat, segera tobat. Dalam Risalah Qusyairiyah, ditanya Al-Imam Junaid Al-Baghdadi, "Ayaznil wali, apakah bisa berzina seorang wali?" Mula orang wali itu berzina. Diam Imam Junaid. Lalu sidin menjawab, "Wa kana amrullahi qadaran maqdura." Adalah perkara Allah itu sesuatu nang sudah ditakdirkan. Bila Allah Ta'ala itu sudah mentakdirkan sesuatu, maka sesuatu itu pasti terjadi. Termasuk kalau Allah mentakdirkan seorang wali berzina, maka akan terjadi. Maka akan terjadi. Walaupun titelnya sudah wali. Walaupun titelnya sudah wali. Tapi perbedaannya antara orang fasik dan orang yang dicintai Allah bila berbuat dosa, itu tadi, orang fasik itu kada tobat daripada perbuatannya, malahan gembira, malahan dikikisahakan, malahan bangga. Nah, sebaliknya kalau orang yang dicintai Allah berbuat dosa besar, mereka segera tobat minta ampun kepada Allah. Nah, orang semacam itu nang patut dikawani tuh. Dan orang yang tidak takut kepada Allah Ta'ala tidak dapat dipercayai sepenuhnya. Nah, matinya kita jangan bakawan orang nang kada takutan Allah Ta'ala itu. Inya tu batahan nang lillahi ta'ala mangawani kita. Pasti ada untingannya. Pasti ada inya maambil kesempatan, keuntungan dari kita. Handak duitnya kah lawan kita? Ada tu inya maambil keuntungan, kepentingan. Bahkan pendiriannya tidak tetap, selalu berubah-ubah mengikuti keadaan dan tekanan. Bila takana kita baduit, marapat tu inya. Bila takana kita kada baduit, menjauh tu. Tu orang-orang fasik nitu. Allah Ta'ala berfirman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه." Maksudnya, dan jangan engkau patuhi akan orang yang telah Kami lupakan akan hatinya dari mengingati Kami dan terus saja mengikut hawa nafsunya. Jangan dipatuhi jar Tuhan. Dipatuhi bepatuhan aja jangan jar Tuhan, apalagi nang rakat bekawan. Maka jauhi dari bersahabat dengan orang yang fasik, karena berterusan melihat perkara-perkara yang fasik dan maksiat akan menghilangkan kebencianmu terhadap maksiat tersebut. Bila kita bakawan urang fasik, kita malihat tarus gawiannya ini, ini, ini. Akhirnya apa? Karena terbiasa melihat gawian nang kada baik, lalu jadi kada benci lagi lawan maksiat tu, kada benci lagi. Dan ujung-ujungnya akhirnya kita katuju. Ujung-ujungnya kita manggawi. Buktiakan ja nitu. Kita bakawan urang nang katuju bapacaran. Contoh. Akhirnya napa, malihat inya maarak binian tarus. Kaina inya bekisah-kisah lawan kita. Akhirnya kebencian terhadap maksiat itu kadada lagi di hati. Timbul penasaran kaina, nang kaya apa ngaran urang nang acayan nitu. Nah. Lalu handak manggawi. Sudah manggawi, bangat pada nang suhunya sakalinya. Akibat bakawan. من صحب الأشرار صار من الأشرار ولو كان من الأخيار. Siapa bakawan urang nang jahat, dia akan menjadi jahat walaupun dulunya dia urang baik. من صحب الأشرار صار من الأشرار ولو كان من الأخيار. Siapa bakawan urang jahat, dia akan menjadi jahat sekalipun dulunya dia urang baik. Nah, itu sudah. ما أفلح من أفلح إلا بصحبة من أفلح. Kada bauntung seseorang nang bauntung kecuali sebab bakawan dengan urang nang bauntung. Gitu. Lalu akhirnya engkau merasa ringan memandang maksiat, akhirnya biasa aja. Lalu penasaran, lalu handak mencubai, akhirnya tanya nyati. Cuba kamu lihat, jar Imam Ghazali, orang banyak menganggap mudah dosa maksiat ghibah, mengumpat orang. Karena mereka sudah biasa melakukan maksiat tersebut. Malahan manggibah itu wahini bahasanya napa? Gusip, iyalah. Nah, diubah-ubahnya ngaran. Badusta itu prank kah? Prank kah? Itu dusta nitu. فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Kami jadikan laknat Allah atas orang nang pandusta. Ini prank, prank, prank. Apa? Kada cuma prank orang. Ujung-ujung kawitan di-prank jua. Kawitan didustai. Padah nukar kitab, soalnya sagan bajalanan. Mamprank nya nih. Karena mereka sudah biasa melakukan maksiat tersebut. Tetapi jikalau mereka melihat seorang alim memakai cincin emas atau memakai kain sutra, niscaya mereka sangat maingkarinya. Karena urang alim ni kan ibarat kartas tu kartas putih, sadikit haja noda nampak banar. Jadi pandangan masyarakat bila kada kawa kada, tuan guru tu nang tasalah sedikit viral. Viral tu disambati ini, disambati itu. Tapi urang-urang nang sudah tabiasa pang, kada apa-apa ai. Nang memang maksiat. Maaf haja pang nini nih, artinya urang nang babini dua, babini tiga, babini ampat disambati. Di TV, di TV tuh Agim siapa-siapa. Karena sidin ulama besar. Tapi begitu artinya urang nang berzina, nang viral se-Indonesia tatap jadi idola. Nang artis-artis nang berzina nitu nah, nang apa, kada kawin baanak banyak, kumpul kebo, kumpul hadangan nitu banyak. Kawin kada, nikah kada, baranak, malahan bangga. Malahan bangga penggemarnya, ada pintar lo lalu jua. Tu artisku payu. Idolaku payu, bebinian banyak nang mahandaki. Sudah nang artinya nang urang nang baik, nang karena kada cucuk lawan inya, uma jadi sambatan, jadi kuyaan. Nah, itu manusia kaya itu. Padahal dosa ghibah itu jauh lebih besar dari dosa memakai cincin amas atau pakaian sutra. Ada tuan guru memakai galang amas. Tuan guru nang apa nitu? Tuan guru apa nitu? Ada tuan guru beselawar handap, selawar handap. Wah, nitu tuh lain tuan guru nitu tuh. Padahal selawar handap nitu tuh menurut mazhab Hanafi itu masih kada membuka aurat. Menurut mazhab Hambali, menurut mazhab Hambali. Tapi sekali menurut mazhab Hambali lah. Selawar handap tuh kada membuka aurat masih. Gus Dur, waktu sidin nang dilinsir dari kursi presiden, ingat kalo? Han, keluar pada istana beselawar handap jar Gus Dur. Kiai nang apa nang itu? Beselawar handap. Manyambati anak kiai, jar Guru Sekumpul, Gus Dur itu kai sidin wali, abah sidin wali, bahkan sidin ni gin wali. Tapi kan, wali nang apa beselawar handap nitu jar. Mazhab Hambali ngaran aurat itu dua kemaluan, kubul dan dubur. Bila beselawar handap nang kita buka lintuhut ha, masih ada mazhab nang mengatakan itu belum membuka aurat beselawar handap. Tapi ini mazhab Hambali lah. Mazhab kita Syafi'i itu harus di bawah lintuhut, di atas pusat. Jadi santri jangan coba-coba selawar handap di pesantren nih. Oh, ulun guru ai makai mazhab Hambali, mbah sapi haja kada biris lagi. Mana kisah nang mazhab lain. Nah, orang sudah melaut ilmu kaya Gus Dur tuh. Empat mazhab sidin kuasai. Dan Gus Dur tuh hafal Quran sidin. Banyak orang kada tahu sidin hafal Quran. Jangankan Quran sidin, nomor HP aja 3000 nomor HP sidin hafal. Nomor HP ini 3000 hafal sidin. Jadi HP hubungin aja sidin. Jadi, napa nomornya kadada, tahapus. Sampai sidin ini, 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 ini. Nah, telepon hafal sidin. Mun saurang, nomor HP saurang aja kada ingat. Biar namanya isi pulsa, buka di HP. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, intinya kita jangan bakawan urang fasik. Kawani urang saleh. Kawani urang saleh. Lalu macam apa amun kita nini nah marasa kita ni kada baik, lalu mancari urang-urang saleh nang bujur-bujur saleh pang, macam apa, ngalih jua zaman wayah ini. Zaman wayah ini nih. Dan kita khawatir kalau kita salah pergaulan. Khawatir kalau kita salah pergaulan, maka akan merusak iman kita, merusak akidah kita, merusak akhlak kita. Nah, ujar guru di Barabai, amalan paling harat wayah ini nah, zaman wayah ini nah, zaman nang banyak fitnah, zaman nang banyak kemaksiatan, nang paling baik diamalakan salawat dan nang diperbanyak. Karena ujar sidin, urang nang amalannya salawat itu kada usah dikhawatirakan. Urang nang amalnya salawat itu kada usah dikhawatirakan, karena Allah akan menjaga urang amalannya salawat itu. Urang nang amalnya salawat tu bila tasasat kena Allah nang menarik, Rasulullah nang membimbing rohaninya, asal diperbanyak. Jadi pian arahakan haja, terutama diri saurang, keluarga, anak, banyaki salawat. Bila anak itu nah, termasuk gulungan nang ahli salawat, pian untung. Pian untung. Karena urang nang amalannya salawat kada perlu dikhawatirkan. Itu Allah akan membimbing inya, Rasulullah nang akan menuntun inya. Seandainya urang nang amal salawat ni tasalah dahulu, kena ditarik Tuhan. Di zaman wayah ini nih, banyaki salawat. Habis ai sudah. Apalagi di bulan Sya'ban nih nah, di bulan Sya'ban nih nah. Ini Sya'ban nih syahrus salawat. Bulannya salawat, bulan Sya'ban nih, bulannya salawat. Karena Nabi mengatakan, "Sya'ban syahri." Sya'ban adalah bulanku. Karena ini bulannya Rasulullah, perbanyak salawat kepada Rasulullah. Salawat adalah amalan nang sepakat para ulama bahwa pasti diterima. Salawat ini amalan nang pasti diterima dengan kesepakatan ulama. Ulama ijma bahwa salawat itu adalah amalan nang pasti diterima Allah, pasti bermanfaat lawan urang nang maamalakannya. Barang haja nang mana kah salawatnya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad kah? Atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim kah? Binian, lakian, amalakan salawat sambil basasapu, basisimpun, muntung, basahi dengan salawat. Amalan nang apa haja, lihati nang disusun ulama, pasti ada salawatnya. Pasti ada salawatnya. Ratibnya kah, hizibnya kah, ada salawatnya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang fasik, inya maamalakan salawat, kena jadi urang saleh. Kena jadi urang saleh berkat amalan salawatnya. Ada bahari di mana, di Mesir kah? Apa itu? Penyanyi, mun kada salah Ummi Kulsum kah? Itu termasuk penyanyi nang irutis, ujar urang wahini, nang wani babuka aurat. Artis terkenal tu Ummi Kulsum, mun kada salah ngarannya artis tu. Wani babuka aurat di pilim-pilimnya tu. Lalu dapat peran sebagai Rabi'atul Adawiyah. Dan di antara amalan Rabi'ah ini memperbanyak salawat. Memperbanyak salawat. Maka Ummi Kulsum ini sakira aktingnya itu bagus, karena bila akting tu bagus, bayaran larang kena. Bayarannya larang, dapat penghargaan, caka di Indonesia ini Piala Citra ngarannya. Maka si artis Ummi Kulsum ini nah pura-pura banyak salawat, banyak salawat, padahal niatnya sakira aktingnya bagus, sakira main filmnya bagus, nah, tujuannya salah sudah. Nah, nang kisahnya dia gitu, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma, ini latihan, latihan main film. Jadi melatih dirinya dulu banyak salawat. Nah, sakira bila main film tu bagus dasar, nah, Dasar artinya model kaya natural ujar urang wahini. Model alami, kada dipaksaakan tu nah. Kada kikisahan. Jadi hibat artis tu cagaran. Jadi Umi Kulsum latihan inya jadi Rabiatul Adawiyah dahulu nah. Banyak salawat berapa ribu sehari dibacainya biografi Rabiah nih. Ditirit amalan salawat baca. Suatu malam si Umi Kulsum ini berada di satu tempat, lalu ada urang nang mancarii inya. Urang nang ini nih bungas, bacahaya. Han. Dipadahi siapa? Itu Rasulullah. Rasulullah mancarii Umi Kulsum nih. Rasulullah mancari. Nah, han. Inya Rasulullah tu apa? Rasulullah nang datang tu lawan kita nih. Amun kita nang mandatangi Rasulullah ngalih, jangankan Rasulullah, kita datang ka presiden sing ngalihan. Hanyar nang pemimpin dunia, apalagi Rasulullah pemimpin dunia akhirat. Amun kitanya nang handak pang ngalih. Tapi bila Rasulullahnya nang datang, dan memang Rasulullah nang datang sesuai Al-Quran, "Laqad ja'akum rasulun," sungguh datang akan engkau rasul. Jadi nang mandatangi itu Rasulullah lawan kita. Bila Rasulullah nang datang, biar kita nang paribasanya kada babaju, biar kita nang kaya apa haja, bila Rasulullah nang datang, biar kita hatan kada sing bajuan nah, bupati nang handak datang wadah kita, gubernur nang handak datang wadah kita, presiden nang handak datang lawan kita. Kaya apa? Kaya di Jawa tu lah tukang gunting nah aja. Takajut nang datang sakalinya Jokowi bagunting. Ayo, tukang gunting aja inya. Datang nah bakakajutan sih, datang motor di halaman singgah, sakalinya Jokowi turun. Bahari Jokowi waktu belum jadi presiden suah bagunting tampat nang itu, imbah jadi presiden datanginya pulang. Kadada persyaratan macam-macam. Harat jua tukang gunting ni mautak-utak kapala presiden tu. Kan jadi sama Rasulullah tu nah datang wadah kita. Ummi Kulsum didatangi Rasulullah. Jar Nabi, aku handak manamui urang nang basalawat lawan diaku. Tabangunan, lalu jar menangis dalam mimpi tuh. Wahai Rasulullah, ulun ni nah merasa bersalah sebagai umat pian, menyupanakan pian, manyupanakan pian, memberi supan pian. Ulun handak tubat ja, ujar Ummi Kulsum di hadapan Nabi. Jar Nabi, ikam isuk datangi Syekh Mutawalli Sya'rawi. Syekh Mutawalli Sya'rawi. Isuk hari tabangunan, nah, datanglah ke Al-Azhar Kairo itu mencari Syekh Mutawalli Sya'rawi. Lalu tubat di hadapan Syekh Mutawalli Sya'rawi itu. Samuaan baju-baju artisnya dibuanginya, dibuanginya. Ampihnya menjadi artis nang terbuka tuh imbah tamimpi badapat Rasulullah. Nah, jadi urang nang fasik bila inya maamalakan salawat, biar kada ikhlas, biar iincaan, asal terus baca, jadi urang baik kena. Malahan urang tuh kafir, kafir lah, urang kafir. Tapi nang ngaran anugerah Allah, anugerah Allah lawan si kafir nih, taparak urang nang ahli salawat, yaitu Sayyidil Imam Muhammad Al-Habsyi Surabaya, murid daripada Habib Ali Al-Habsyi. Jadi Habib Ali Al-Habsyi Simtudurar ini baisi murid Habib Muhammad Al-Habsyi Surabaya, kuburannya tuh di parak Ampel. Urang nang ziarah Wali Songo banyak kada tahu, di Ampel itu ada kubah Habib Muhammad Al-Habsyi, murid langsung daripada Habib Ali pengarang Simtudurar. Urang biasanya ziarah ke kubur Ampel aja, padahal bakasana tarus di pasar Ampel tuh nah. Parak banar lawan Masjid Ampel tuh ada kubah Habib Muhammad Al-Habsyi. Nah, jadi di situ bakubur Habib Muhammad Habsyi, murid Habib Ali. Jadi di antara karamat sidin tuh ada urang Cina, urang Cina melihat Habib Muhammad nih masuk ke rumah. Masuk ke rumah. Imbah nitu mangatuk ai si Cina nih. Ujar si Cina nini, bukai, napa pian? Bahari di Surabaya banyak Cina-Cina kalo tuh. Nah, jadi artinya ulun handak badapat lawan kawan pian nang masuk ke rumah tadi, jar Cina tuh. Kadada, jar Habib Muhammad. Aku saurang haja masuk. Kada, artinya ulun handak badapat sidin. Urangnya bungas banar, bacahaya, asa katuju ulun malihat sidin, handak badapat tu pang. Jadi jar Habib Muhammad, ai pian malihat kah lawan urang nitu tuh? Inggih, jar, nampak malihat. Pian tahulah, jar Habib Muhammad, nang selalu bersama ulun itu adalah kakiku Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han, urang Cina tu, urang Cina nang ngaran anugerah Allah malihat lawan Nabi. Langsung masuk Islam. Imbah malihat dipadahi pada itu Rasulullah. Pada itu Rasulullah. Karena Rasulullah itu selalu bersama orang nang mencintai sidin, nang ahli salawat lawan sidin. Al mar'u ma'a man ahabba. Seseorang bersama orang nang dia cinta. Ini Habib Muhammad adalah Khalifah Habib Ali Al-Habsyi. Khalifah Habib Ali Al-Habsyi orang nang pertama membawa Maulid Habsyi ke Indonesia dan orang nang pertama nang menyebarkan Maulid Habsyi di Indonesia dan orang nang pertama mengadakan haul Habib Ali di Indonesia. Ini Habib Muhammad Al-Habsyi itu. Jadi bagi nang ziarah-ziarah ka Ampel, carii kubah sidin, parak banar tu. Parak banar nih. Urang nang selalu bersama Rasulullah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi amalan nang paling baik salawat sudah, salawat. Kita nang banyak dosa, banyaki salawat sudah. Insya Allah kena ampih menggawi dosa. Kita-kita nang ahli maksiat, banyaki salawat, kena ampih katuju maksiat. Malahan kalau seandainya takdir Tuhan di Lauhil Mahfuz nih, kita tercatat ahli neraka. Si anu bin si anu ahli neraka. Banyaki salawat, kena Allah rubah menjadi ahli surga. Allah rubah kena jadi ahli surga. Seandainya catatan di rahim ibu kita, kita ni ahli neraka, tertulis di dahi ahli neraka, tertulis di Lauhil Mahfuz ahli neraka. Dan ini dilihat oleh orang-orang kasyaf misalnya, hanya takdir kita ni neraka surga itu nang di Lauhil Mahfuz tertulis, nang di rahim ibu, nah catatannya julung malaikat, ya nang kita keluar tu begenggam tangan, catatan di rahim ibu nang kita bawa, ya begenggam tangan bayi tu bila lahir, nang tatulis di dahi waktu di rahim. Ni urang-urang kasyaf melihat nih. Nah, seandainya samuaan tu nang di Lauhil Mahfuz neraka, nang di rahim ibu neraka, nang di dahi neraka, banyaki salawat aja sudah. Banyaki salawat. Allah rubah kaina jadi ahli surga. Allah rubah jadi ahli surga. Nang kada mau berubah itu nang di sisi Tuhan. Nang kada mau berubah nang di sisi Tuhan. Kalau sudah di Lauhil Mahfuz, buhan malaikat tahu, urang-urang kasyaf tahu. Nah, kalau sudah nang di rahim ibu, tertulis di dahi, urang kasyaf tahu. Jangankan artinya kita-kita nang nyata banyak dosa itulah. Kita banyak dosa. Imam Ramli, Imam Ramli, pengarang kitab Nihayatul Muhtaj. Imam Ramli, pengarang kitab Nihayatul Muhtaj, siapa kada tahu. Nah, jadi artinya ada seorang murid, murid Imam Ramli nih, ulama besar, Abah Tuan Guru Syihabuddin Ar-Ramli, pengarang kitab Syarah Sittin. Baisi anak Syamsuddin Muhammad Ar-Ramli, pengarang Nihayatul Muhtaj. Kada gampang-gampang. Jadi Imam Ramli ini seorang wali, alim besar, banyak mengarang kitab. Ketika belajaran, seorang murid nang kasyaf, begitu artinya tacangangi dahi Imam Ramli, tasingkap, sakalinya Tabaca di situ, itu Imam Ramli min ahlin nar, ahli neraka. Maka murid nih, nang malihat nih murid. Bayangakan ayo. Ahli neraka guru nih nah. Wah, guruku, menangis si murid tuh. Menangis tuh murid. Akhirnya begitu bubar pengajian, menghadap ke guru, bekisah pada malihat di dahi sidin nih termasuk orang nang celaka, ahli neraka. Tetawa Imam Ramli, tetawa. Tetawa sidin. Jar sidin, ikam hanyar haja kah tahu. Ikam hanyar haja kah tahu, jar sidin. Aku lawas sudah tahu. Kasyaf jua guru. Aku lawas sudah tahu, jar sidin, aku ni ahli neraka. Tapi aku, jar sidin, kada peduli. Aku ni baibadat karena aku memang hamba. Aku ni baibadat karena aku ni hamba. Kewajiban hamba mengabdi, manyambah lawan Tuhan. Kewajiban hamba taat lawan Tuhan. Kewajiban hamba meninggalakan maksiat, meninggalakan dosa itu. Kada peduli masalah masuk surga, masuk neraka, kada peduli. Itu urusan Tuhan. Dengan ibadat ni aku kada pantas jua masuk surga. Jadi terserah Tuhan aja, nang penting aku sebagai hamba baibadat. Tatawa haja sidin. Jadi imbah dijelasakan guru nitu, hanyar tanang hati murid ni, tanang. Jadi nyaman hati paguruan pulang nih, nyaman hati paguruan. Nah, di saat artinya belajaran pulang si murid nih, tiba-tiba tasingkap pulang hijab, tabuka hijab, malihat di dahi paguruan nang asalnya ahli neraka sudah diganti Tuhan ahli surga. Kan begitu mudah Tuhan mengganti itu. Dan ini nang kita minta di malam Nisfu Sa'ban. Setiap kita membaca surah Yasin, sebagaimana hadis Nabi, Yasin lima quri'at lah. Surah Yasin itu untuk apa niat ketika kita membaca. Nah, lalu kita diniatakan membaca surah Yasin itu dengan nang diajarkan ulama-ulama bahari kita, panjang umur, untuk taat ibadah kepada Allah, ya kalo? Nah, nang diberi rezeki nang halal, nang sagan baibadat, kemudian untuk mati husnul khatimah, baiman. Karena di doanya nang itu tuh, ya Allah, in kunta katabtana asqiya, jika pian mencatat kami di Lauhil Mahfuz celaka, bila pian mencatat kami ni urang nang artinya malas baibadat, urang nang susah dapat rajaki, hapus Tuhan ai, hapus kecelakaan kami jadi ahli surga, ahli keberuntungan, hapus ngalih urusan rajaki jadi sugih kami. Han, minta hapusakan lawan Tuhan. Tampulu malam Nisfu Sya'ban, malam di mana di situ takdir-takdir satahunan ditetapkan. Jadi malam Nisfu Sya'ban, takdir satahunan ditetapakan malam nitu. Jadi masalah ajal kita, rezeki kita, gawian kita satahunan tu nah, itu ditetapakan di malam Nisfu Sya'ban itu. Jadi ujar ulama, Nisfu Sya'ban itu, malam Nisfu Sya'ban itu salah satu daripada malam mustajab doa. Malam mustajab doa itu ada ampat. Malam mustajab doa itu ada ampat. Nang mustajab doa ada mengatakan lima. Yang pertama, malam Lailatul Qadar. Tu kada nang tahunya urang. Tapi badua haja saban malam bila bulan puasa kabul, pasti ada betamuan. Nah, nang kedua malam Nisfu Sya'ban. Jadi nomor satu malam paling mulia selain malam kelahiran Nabi adalah malam Lailatul Qadar. Itu nomor satu paling mulia. Nomor dua malam Nisfu Sya'ban. Jadi dikatakan dalam kitab Durratun Nasihin, tidak ada malam nang lebih mulia sesudah malam Lailatul Qadar melebihi malam Nisfu Sya'ban. Jadi Nisfu Sya'ban nih. Nah, ketiga malam nang mustajab doa itu malam awal Rajab. Malam awal Rajab. Sudah liwat nitu. Nah, nang keempat malam Idul Fitri dan malam Idul Adha. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Karena itu, insya Allah kita malam Jumat ini kita kembali melaksanakan di majelis kita sebagaimana tahun-tahun nang liwat. Insya Allah sesudah maghrib kita membaca surah Yasin tiga kali, kemudian sampai Isya tuh. Nah, imbah kita jadi maghrib itu kita ratib kita, kita baca bedahulu, kita membaca ratib Haddad kan kaya kita sarajin jua. Nah, tuntung wiritan-wiritan kita sebagaimana biasa, hanyar kita sembahyang ba'diyah maghrib, kemudian dilanjutkan dengan baca Yasin tiga kali, itu Isya tuh. Nah, imbah Isya kaina kita sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih. Nah, sesudah tasbih kita sembahyang hajat. Kita sembahyang hajat pulang. Karena itu malam nisfu Sya'ban malam mustajab doa. Nah, sesudah sembahyang hajat, kaina kita betahlil. Nah, barang ai kena, artinya sagan mahadiahi kawitan kita, keluarga kita nang sudah wafat, nang sudah wafat mendahului kita, nang sudah wafat mendahului kita. Nah, jadi imbah sudah nitu selesai kalau acara kaya urang di kampung jua tuh. Nah, insya Allah kita istirahat satumat. Karena dari majelis kena ada menyiapakan ruti, banyu bagi jamaah nang handak umpat, artinya sembahyang di sini, handak membawa nasi, kami persilahkan. Untuk misalnya niat memberi makani santri-santri kami, karena insya Allah jam 10 malam itu jua, malam Jumat tu jam 10, santri-santri kita kaina di sini, ulun umpat ai jua, cuma di luar haja maumpati. Artinya membaca dalail dari awal sampai akhir. Dari awal sampai akhir. Malam Jumat. Jadi kita membaca dalail sahataman. Nah, malam nisfu Sa'ban sebagaimana malam-malam sebelumnya. Pas kebetulan malam Jumat nih. Jadi dalail untuk minggu depan, Jumat depan libur karena kebetulan nisfu Sa'ban. Jadi malamnya kita baca bedahulu sahataman lagi. Hataman. Pasti diterima itu. Pasti diterima itu. Malam nisfu Sa'ban kita baca salawat dalail sahataman, pasti diterima Allah. Karena itu salawat pang isinya, salawat. Jadi kena kupi-kupi disiapakan panitia. Kemudian, nah, bagi jemaah nang membawa nasi, kena santri-santri nang memakani pian, pian guring haja, bulik kena santri memakan nasi pian, mengalir pahalanya bacaan dalail tu ka wadah pian tu. Ini anu nih, untung banar nih, nih. Handak ulun suruh menyiapakan makanan, ulun haja nang sugihnya kena dapat pahala. Nah, jadi dibawai jemaah. Handak ai ti, handak menyiapakan saurang ti, handak ai. Handak menyuruh anu ti sudah ti, artinya menyiapakan hintalu sekira, menyiapakan santri nih. Tapi kegenangan kalau ada jemaah nang handak memberi makani santri-santri nang ahli ibadah nih berataan nih, nah. Nah. Kalau santri lalakian di sini sahataman jua, Pak ai. Nah, untuk santri bebiniannya di santriahnya jua nya sahataman jua. Malahan laju pada lalakian bebacaan. Nah, santriah ni luar biasa jua nya. Laju pada lalakian bacaannya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala alaika ya sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا. اللهم إنا نسألك بخير ما سألك به نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم اجعل سيئاتنا سيئات من أحببت، ولا تجعل حسناتنا حسنات من أبغضت. اللهم اجعل فينا شقيا ولا محروما. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. Para jemaah sekalian, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang daripada guru di Ponpes Nurul Muhibbin Barabai, asuhan ayahanda pengasuh, salah seorang guru pengajar, dan ulun sempat jua waktu di Barabai itu lawan sidin, yaitu Guru Haji Parit Wajidi. Guru Haji Muhammad Parit Wajidi atau Ayah Parit, ujar santri-santri kami menyambat sidin tu Ayah Parit. Ayah Parit meninggal hari ini tadi habarnya nah. Nah, jadi insya Allah disembahyangkan jam 3 waktu ini. Jam 3 waktu. Hari Jumat sidin meninggal. Mulai awal pembangunan punduk sidin tuh khidmat lawan punduk pesantren, berkhidmat mulai awal, mulai balum Nurul Muhibbin, mulai Rahmatul Ummah sampai ini nah, sidin bagian seksi pembangunan. Nah, kita baca Fatihah, Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq, An-Nas, kita hadiahkan pahalanya wadah sidin. Mudahan sidin dapat rahmat, dapat maghfirah. Wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صل وسلم يا حي يا قيوم على سرك المكتوم وخزائن الأسرار والعلوم، سيدنا مولانا محمد المعصوم وعلى آله وصحبه ما دارت النجوم. اللهم أوصل ثواب ما قرأنا وما فعلنا من أنواع الخيرات بهذا المجلس بفضلك وجودك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى روح الأستاذ حاجي محمد فريد وجدي. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واجعل الجنة مثواه ومأواه يا مولانا يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.